Uruguay Commander y lo va a editar Roger, Y Sebastián va a empezar a dictar para acá. Vos, el Commander no más videos, ¿no? ¿Vos qué otra tiene ahí enfrente? Ah, es una A, parece. Bueno, todos mis conocidos, todos los que me vieron y los que nos ven, este es el estudio como viene. A ver si ven un poco. Aventura hacia abajo del escritorio. Ahora viene la segunda. Vamos por otra tabla, vos. Bueno amigos, esto es adhesivo de contacto Novopren. ¿Y esto? Esto es... ¿Eso se ruido, boludo? Sí. Yo le había puesto al guasón. Esto te lo cambias solo cuando